Ok, iamana finaka mbala sorako zegny anao tonga isakatra eto. Mbala niavanao tiry ty tany zegny mikoragna aminao zao ty zegny amy lera zao ty zegny. Ke tsika niany zegny antsika hikoragna mahakasiky ny compension. Compension, ya, compension. I compension zay zegny matetiky raha zegny volagniko amintsika amy fiainagna andavanandro ary fa izy niany zegny azavaintsika agnatin'ny réseaux sociaux ato hoe ino ma ny compension zay zegny. Safe i compension zay zegny raha matafitanao i raha zay. Matafitanao ny compension. Dinia tsara raha volagniko ty niany a. Niany zany volagna izy a, dinia mandavan-taona zegny hoe ino ary tokony matafita za amin'ny compension ty zegny. Oh, safe karaha ty zegny izy. I compension zegny karaha ty. Ohatra hoe misy raha zegny mahazo olo ambadikinao, na anao miseho maherandraha be izy zegny. Ohatra hoe supposons zegny za zao ty zegny za maherandraha be za. Managna herandranaka manokana zegny za. Na sao hoe anao zao ty zegny anao le maherandraha be igny. Fa raha misy raha zegny mahazo olo ambadika ery hoe tsy maintsy mangoroka fonao. Azonao? Mangoroka fonao ary mety tafitsangana mihitsy anao mandeha magnano action. Azonao? Donc zegny le raha tiako volagnina amin'ny compassion ty zegny misy motivation be agnatinao ary miteraka anao magnano action. Zay zegny ny compassion. Okay? Za zegny aketo juste motiver atsika zegny. Hitako arô namako sanantsanana zegny nandeha an-tany lavitra. Misy sanany zegny nandeha Comore, de nitady vôla zegny. Misy zegny sanany nandeha France, nandeha nitady vôla. Misy sanany zegny nandeha Canada, tady vôla fô io. Misy sanany zegny nandeha UK, sanany nandeha La Réunion, sanany à Maurice. Hitako zegny publication-narô amin'ny story-narô izy zegny. Hitako izy. Hitako izy. Ny raha azoko volagnina aminarô zay ty mba magnorapo aminarô. Arô losa an-tany lavitra nandeha nitady vôla. Tegna hoe mafy raha ty e. Mafy. Fa na zay na tsy zay zegny tsy tokony zay zegny raha ifantaonao araka vidéontsika taloha igny fa solution zegny. Karakaraha ty zegny le mahakasiky le compassion zegny. Zegny tsy asitriko fa tamin'ny Super zay tamin'izio, tamin'ny Super Vavasa zay tamatavy ty. Za naregny raha io de nitomoagny za tegna nitomoagny za avako aby tsy haiko mety hitanarô somary misy vava zegny za agnatin'ny raha ty ato fa zay malôha raha tegna nampitomoagny za safi tegna nanagnako zegny le compassion ary nataoko motivation. Ny nangalako motivation am'le raha zegny nataoko sens inverse zegny le hafatra nambelany zegny. Safi tandresiko anao izy avy eo zavako hoe tsy managna compassion zegny anao, managna compassion anao ary zay le matafita anao. Nataoko sens inverse zegny le hafatra nambelany zegny. Nataoko sens inverse izy. Ohatra anao zao ty zegny loso lavitra agny. Anao nandeha tany lavitra ery. Mahatonga anao nandeha tany lavitra ane zao noho ny compassion anao amin'ny mamanao, noho ny compassion anao amin'ny ray aman-dreninao. Azazonao? Tsy dia ho anao loatra ka fa ho an'ny ray aman-dreninao. Safe za zao ty mety tany azova amintsika zao ty ma tsy tamaly babegna. Sangana baka tagnana. Sy efa zay moa baka ambany ao izy ka marigny raha volagniko zegny. Azova amintsika zao ty tsy tamaly babegna amin'ny ray aman-dreny, amindreo ray aman-dreny zegny. Tsisy olo tsy tamaly babiagna amintsika. Zay zegny mahatonga anao managna compassion. Hitanao la hirifiriny nahazo ery ray aman-dreninao tao. Hitanao la hirifiriny. Volagna ambanao ely baka ino zegny mba nahazo anao zegny. Ino zegny hirifiriny nahazo arô tao. Zay baka le compassion. Asazonao? Ke motivation azoko volagnina aminao niany zio ty zegny mitovy sens nandraisako raha ty hoe nagnano sens inverse anao. Tsy le ray aman-dreninao zegny nalefanao tany lavitra agny fa anao nanetry tegna nandeha tany noho ny ray aman-dreninao zegny. Azonao? Noho ny zanakanao, noho ny fitiavanao le ankohonana ny nampandehanao. Zay abaka izy. Matetiky raha ny tsy azontsika onogna fa nagnino ma za tonga eto, nagnino ma za aketo, noho na compassion izy io. Azonao? Atsika ty tsisy tany tiantsika ny tany naty rantsika.
tanina be tsika tiantsika tany aby fa noho ny compension io zegny mahatonga anao mandeha lavitra eo edy fitadiavagna mazaka magnirika fa noho ny compension io koa zegny donc zegny atsegny somary misy ity zegny le raha nampitomagny za volaniko de ataoko fa mba manigny zay zegny anao ary tsy mandeha fo émotion anao izy koa alefako zegny raha ty amin'ny fotoana zio ty zegny donc zegny mankahiranao trano zegny za tandrignesa baky raha ty malao magnanjay igny zay ataoko fa nioraka be zegny anao ohatra ataoko zio ty zegny za nandiniky raha zay zegny lasa vibré be zegny za ke magnanjay koa zegny anao zio ty agny anao amy tany lavitra agny zegny izy io compension ave izy niversenao izy io azonao zegny anao niverse tantara io safi andeha agnova tantarany anao tandeha agnova tantara fianakaviagnanao anao zegny natonga anao mikofoko magnano tous les moyens tsy mandry amin'ny aligny mikandra fa izy ndraiky zegny tsy midika hoe hoantsika tanàna eto zao ty zegny tsy mitsabo zay mitsabo atsika fa io zegny olo zegny samba vibration anazy le vibration avy agnatin'aignao naneranao nanery tonga de volaniko zay no naneranao natonga anao nandeha lavitra safi ambony be zegny vibration anao mba to isiany raha hoanigna ambony latabatra io zegny izy io ne mba ty hitondra sakafo tsara ambony latabatra mba hiadana fianakaviagna ne mahatonga antsika mitady vola io ohatra ataoko aloha zay adininakady tsy hoe mipanifiana tsisy vola tsy hoe voe maragny tsisy vola fa mba izany mahatsaratsara zahay zegny zay ohatra ninakazy zao nialako tagny fa tsy hoe zany ndeha hitady vola za mila fahaizagna bebe kokoa zegny za safi mba tiako zegny signature fo zahoagna vola ary sorako zagnahary zegny fa marikitry zegny amizio ty signature fo vava mivolagna fo azahoagna vola tiako zegny donc fa i raha zegny koa mba tianao ary zay zegny mahatonga antsika mila mitrandraka ny tsaratsara momba atsika tsy voatery hoe hiasa mafa fo zegny atsika fa mila mandinika koa zegny atsika mba hidokoantsika ila fianakaviagnantsika io avy eo mila mikandra maximum maximiser zalahy vangoa mafy mba azahoantsika raha ilaintsika zegny donc zegny mila mametraka atsika hoe objectif donc zegny mila mankatia olo anao de mila mimaximiser tous les moyens amin'ny fatanoragnanao zio ty zegny andengalanao vola eraka ny digny zegny safi izy volagny ninito igny hoe vola zala raha mafoaky donc zegny mila hainao mamompogny regny de après ny best revanche amin'ny fiainagna succès zegny donc ataoko fa azonao zegny raha tiako volagny teto zegny